Ẓriɣ ara tura ma tkecmem, ad nerǧu ciṭuḥ. Donc, akka, on est à l'aise. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Azul akk wid i ɣ-iḥemmlen, azul i wid i ɣ-d-ittabaɛen. Bonjour, bonjour, bonjour. Ṣbaḥ lxir d rrbeḥ fell-awen. Donc, ẓram akk llan wid umi temceḍ yemma-tsen ar deffir, llan wid umi temceḍ yemma-tsen ar zdat. Ma temceḍ-ak yemma-k ar deffir, atan a mmi tgerrzeḍ. Ma temceḍ-ak yemma-k ar zdat, atan a mmi truḥeḍ deg-sent. Wagi d Leqbayel, lemtul n Leqbayel i t-id-yeǧǧan si zik. Awal sin ad k-yini temceḍ-as yemma-s ar deffir. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Ciṭuḥ kan akkagi n wawal, alufan ur nettaẓay ara fell-awen. Ayen iḍerrun akk di tmurt, nekk dagi diɣen takit, di l'Europe, neɣ di Kanada, neɣ di Marikan, neɣ ẓram akk ay Iqbayliyen d acu i s-yeḍran i la JSK iḍelli. Donc, ass-agi, mellal, bon, lkaɣeḍ-nni ara d-awin, la grosse ara d-awin, teẓram comment ça se passe. La plupart des Kabyles kecmen lḥebs, la plupart des Kabyles sɛeddan lḥebs, ẓran d acu, amek ileḥḥu lḥebs, amek ileḥḥu le jugement. Ilaq ad tɛeddiḍ ar juge d'instruction. Ruḥ, ruḥ, acḥal? 9 wagguren, 10 wagguren après ara k-id-laɛin ad tɛeddiḍ en justice. Umbeɛd, din ad k-d-fken la date n la justice. Après, ma bɣa ad treportiḍ, ad treportiḍ. Ma bɣa ad truḥeḍ ara, ad tanuliḍ, ad tanuliḍ. Donc, tzemreḍ ad d-tawiḍ aseggas d wamek ad tɛeddiḍ di ccṛeɛ. Mbeɛd mi tɛeddaḍ di ccṛeɛ, ad terǧuḍ diɣ 8 eyyam ara k-d-rren verdict. Mi k-d-rran verdict, ad terǧuḍ diɣ 8 eyyam bac akken ad terẓeḍ ccṛeɛ, ma yella ur teqbileḍ ara ccɣel-nni. Meɛna wigi ǧeɛlen tilifu-agi i sɛan akka, neɣ wagi i ten-iḥuman, les Algérois-agi, iqjan-agi, les bergers algérois-agi i d-iruḥen ar JSK, ǧeɛlen imi sɛan tamusni ar wabɛaḍ, ar yiwen, une personne, ar deux personnes, ǧeɛlen tamusni akk ad tt-afen anda nniḍen. Ila wanda, quand même, ila wanda llan yergazen ur qebblen ara lbaṭel, ur qebblen ara xas akka xeddmen ar udabu amesbaṭli, d aɣrum-nsen, meɛna deg wulawen-nsen ur ḥemmlen ara lbaṭel, surtout ɣef tmurt taqbaylit neɣ ɣef JSK. Ẓram akk ay atmaten, la Kabylie, il est visé par adabu amesbaṭli. Il est visé par lḥukuma n Lezzayer. Il est visé par Tebboune, par Cengriḥa, par wigi iḥekmen akked Tewfiq Amnezzar, akked la clique-nni yellan di leḥkem actuellement, les traîtres, ibaṭaren, iḥerkiyen, ifuḥanen, arraw n leḥram, ils sont pour la destruction de la Kabylie, ils sont pour la destruction de nos ancêtres, de brûler nos ancêtres, de brûler nos terres, de brûler iẓekwan, tarix, amezruy-nneɣ akken ma yella. Umbeɛd, ad nɣen, ara neqqen lɛibad, ara neqqen Iqbayliyen, am akken neqqen, am akken, ur ẓriɣ ara, aqjun ahat yesɛa ciṭuḥ n leḥnana, sɛan ciṭuḥ n leḥnana ar ɣur-s, mi ur tt-sɛin ara ar Uqbayli. Rran-aɣ meḥsub, je ne sais pas, d izan, kraẓ-it, xwet-it s flitox, yemmut, awi-t ar lḥebs, nɣ-it, xdem-it ar la cage, yeɛni, pour rien, pour rien, ils ont violé toutes les lois, ils ont violé toutes les lois pourvu que ɣef Uqbayli, yerna sɛan lḥeqq, sɛan lḥeqq, pourquoi? Parce que d Aqbayli. Ayɣer? Ur neẓri ara, ur neẓri ara ansi d-innulfa violer des lois. Ad tkeččmeḍ s ixxamen n medden, ad ten-id-tawiḍ pour rien du tout. Ad truḥeḍ, ad d-tawiḍ baba-s d'un handicapé qui est majeur, Parce que mmi-s-nni yexdem yuker, par exemple, neɣ yenɣa, neɣ yexdem lḥaǧa, xas il est handicapé, mačči d baba-s ad d-tawiḍ. Wagi, tɛeddam ɣef leqwanen, à l'État algérien, à les escrocs, à les assassins, à les assassins. De toute façon, yiwwas kan ad d-yas wass-nwen. U mačči akka ara teqqimem, ay iɛeddan am kunwi, ay iɛeddan am kunwi, ay iɛeddan am kunwi, ɛeddan Iṛumyen am kunwi, ɛeddan les Byzantins, xedmen am kunwi, ɛeddan Iṭurkiyen am kunwi, ulac, ɛeddan, mi ruḥen, ruḥen, mazal kunwi daɣen takit. Ẓram Iṭurkiyen, ay atmaten, asmi wen-d-nniɣ akkenni, ur d-kemmleɣ ara l'histoire-nni, Iṭurkiyen asmi i gezzmen ameẓẓuɣ i Iqbayliyen, ad s-gezmen anzaren, ad s-gezmen iles, taḍadect, nleḥq-d akk. Ma kinin Ḥend bu ufettus, ma kinin Belqasem bu tḍadect, ma kinin ameẓẓuɣ, ma kinin bu yiles, wigi akk d Iṭurkiyen i sen-igezmen. Wagi d ugaden i inejmaɛen akken i lǧemɛa n Sariǧ, asmi ttruḥun Iṭurkiyen ttaɣen tilawin-nneɣ, parce que mačči d tilawin-nneɣ i ten-iceɣben bac ad zewǧen yis-sent, meɛna xaṭi, d akal, xaṭer nekkni zik s Iqbayliyen, teẓram akk belli tameṭṭut tettawi lwert akken yewwi uqcic ara tawi, ara tawi nettat. Donc, faqen-asen belli mačči d tilawin i sen-id-icqan, d akal, ad d-iruḥ ad yaɣ yiwet da, après ad yuɣal ad d-yernu tayeḍ dihin, ad d-yernu tayeḍ dihin, ttawin-tent i ledday, ssexdamen-tent dinna, nutni ttawin akal en même temps, d arraw n leḥram. Après, nekkni akkenni yerna nuɣal Iṭurkiyen-agi, nbedd-asen face à face, nqubel-iten am yizmawen. Iṛumyen daɣen, taki teẓram akk asmi d-kecmen, s ufus iɛerbuben-agi, s ufus dɣa lḥukuma-agi tamesbaṭlit, s ufus n Tufiq, s ufus n Cengriḥa, s ufus n wigi yellan akka, parce que llan i lweqt-nni, n Xaled Neẓẓar-agi, tout ça, ils étaient tous dans l'armée française. Wigi, daɣen takit, ẓran akk belli Fransa akken tebɣu tesɛa leslaḥ, tesɛa les chars, yerna on a réussi quand même, newwi-tt-id berra. Xas akka, kul yiwen amek i s-isemma, mais newwi-tt-id berra. L'essentiel, Fransa ulac-itt di tmurt taqbaylit. Akka, akka neɣ ala? Nehḍer ciṭuḥ diɣ ma tecfam ɣef Ḥmed Uyeḥya, asmi yettuqam, yettneggiz, acḥal les fonctionnaires, les cadres fonctionnaires i yestaxer, acḥal les entreprises kabyles, lweqt-nni neččur les entreprises di tmurt taqbaylit, iruḥ yekkes-itent akk, yerra-yaɣ à genoux, anda d-yeggra ass-agi atan i lḥebs, wwin-t-id ccɣel n weqjun ar winat. Ad nernu Xalida Mesɛudi, c'est la même chose. Asmi tettleɛliɛ, truḥ ar Tlemsan, capitale arabo-baɛtiste, truḥ, nettat akk i d-yesnulfan akk lxerṭa-agi. Attan anda d-teggra ass-agi, ddeɛwessu n teqbaylit tewwet-itt, attan di lḥebs. Wayeḍ kif kif, wayeḍ kif kif. Ɛmara Ben Yunes, diɣen takit, c'est la même chose. Ɛmara Ben Yunes i yellan di la wilaya Tizi Wezzu, tranquille, iruḥ ar le RCD, le RCD ibeddel lvista, iruḥ ar le RND, yewwi-tt-id ministre de la santé, yettali, yettneggiz, yettṣubbu, atan di lḥebs. Donc, ay atmaten, wigi ur ttɛeṭṭilen ara, wigi ur ttɛeṭṭilen ara, yerna nferreǧ deg-sen. Mačči d tura ttferriǧen deg-neɣ, tura ttferriǧen deg-neɣ, mi qqaren-ak rira bien, qui rira le dernier. Tura tenna-d s les potogaz-nsen, s les potogaz, xaṭer i ttlusun mačči awer awḍen, ma sɛun les chaussures de sécurité, widak neɣ sɛun les rangers, awer awḍen. Les potogaz i ttlusun, donc mazal ur ssawḍen ara lsen les rangers, neɣ lsen les chaussures de sécurité. Xas lsan-ten, c'est pas des trucs en cuir, c'est des semi-cuir, neɣ lqaṭifa, neɣ n wacu i ttlusun. Bon, maɛlic. Rnu-yas daɣen lḥaǧa nniḍen iweɛren, ma ad tterfaden akka lɣaci, ad dderbizen s ixxamen, ad ttawin medden, ad ttawin les cadres-nneɣ, wid yeɣran, ad ttawin les étudiants msakit, ad ttawin des gens ɣran, fehmen, ad terreḍ ar tiṭ-ik, ur tettmundul ara akken qqaren, nutni ad t-yerfed, ad t-yawi ar lḥebs, gad Rebbi, wwet-as ad tesker tura, d acu ɣ-d-mazal. Yerna atan tura, bon, la première fois qqaren-ak ṣḥab le MAK i ttawin, tura mačči ṣḥab le MAK, ttawin akk Iqbayliyen, pourvu qu'il est d Aqbayli. Amek? Mi d Aqbayli, ad yi-tawiḍ ar lḥebs? C'est parce que d Aqbayli, neɣ parce que nniɣ-d nekk d Aqbayli, neɣ parce que ḥemmleɣ tamurt-iw, ḥemmleɣ tamurt n Leqbayel, ad yi-tawiḍ ar lḥebs? Ur terwiḍ ara i tmerɣiwt, tesserɣeḍ-iyi. Acḥal ayagi ara yi-tesserɣayeḍ? Tesserɣeḍ 200, nessaweḍ waqila ar 295 brûlés, mebɣir wid msakit atna da ttcufrin di Dwira, ha? calcinés, rɣan akk, wa kul yiwen acḥal degré-ines i yerɣa, akken ur terwiḍ ara, ay adabu amesbaṭli. Tura tesnulfaḍ-d diɣen takit, tuɣeḍ-d les Land Rover, d wagi d le projet-inek, c'est-à-dire le projet-inek c'est la Kabylie. Le projet-inek ur txeddmeḍ ara pour l'Algérie. Ur truḥeḍ ara ad txedmeḍ pour l'Algérie. A xuya, xdem i widak ivuṭin fell-ak. Ruḥ ad tesnulfuḍ kra n luzinat, ruḥ ad tesnulfuḍ. Ulac, ulac, ur tezmireḍ ara. Tessnem akk amek ara ɣ-d-terwim, tessnem akk amek tesnulfam-d asmi tella Xalida Mesɛudi-agi, dɣa tesnulfam-d Constantine, capitale des Arabes, neɣ wacu tt-akken tura, la culture arabe. Déjà, awal-agi Constantine, aṭas ur nessin ara d acu-t di Constantine. Ha? Qsenṭina, d acu-t? Ha? Qsenṭina, kksen tinna. Wwin-tt-id af la reine berbère Dihya, kksen tinna. Après, ḍewren-tt Qsenṭina, kksen tinna. D acu umi qqaren Leɣwaṭ? Aṭas ur nessin ara d acu n Leɣwaṭ. Leɣwaṭ d taɣeggaṭ. D tiɣewḍin, d Leɣwaṭ, d taɣeggaṭ. D ismawen akk n Leqbayel. D ismawen akk n Leqbayel, ihi xas kkset aɣbel. Xedmet akken i wen-yeɛǧeb, jamais, beddlet-ten, sɛewjet-ten, mais ad qqimen toujours deg umezruy, comme quoi d ayla-nneɣ, d ayla-nneɣ nekkni d Iqbayliyen, ur tezmirem ara ad temḥum Aqbayli akken tebɣum, tesserɣem ttjur, ussan-agi ma yekmaṣ ugeffur, ad uɣalent, ad d-alint ttjur-nneɣ, ad d-tuɣal la Kabylie, ad teḥlu i lǧerḥ-agi afuḥan. Ad d-rnuɣ yiwet lḥaǧa nniḍen, ur rwin ara akk s wannect-agi, wwin-d aqcic d aɛrab, ruḥen nɣan-t di tmurt taqbaylit, bac akken i diɣen takit, ad ɣ-semmin d irebraben, ad ɣ-semmin ulac d ayen ur d acu ara xedmen, ruḥen wwin-d aqcic meskin, nɣan-t nutni, ad ssimsen i tmurt taqbaylit. Bon, ur rwin ara, tura d acu xedmen, wwin-d kra n yeqjan algérois, les chiens bergers algérois, wwin-ten-id, han ad ten-ttkellixen s tilifu, ruḥet ad txedmem aya, ruḥet ad txedmem aya, ruḥet ad tekksem la JSK, ad tekksem Mellal, ad tekksem wihin, bac akken i d pour détourner l'opinion publique. Nekkni, ay atmaten, lɣaci faqen akk, ẓran akk belli c'est du xerṭi, ẓran akk medden, c'est impossible. Ma yeḍra-d wannect-agi, dɣa dayen, ulac acu d-yeqqim. Mais je demande quand même à tous les jeunes kabyles, ḥadret iman-nwen, xaṭer ad tettwalim, ula d Mira Meknac, diɣen takit ɛnan-tt-id s axxam ad tt-awin, ttawin-aɣ irgazen, ttawin-aɣ tilawin, yerna aql-aɣ nessusem, d acu ara d-nini? De toute façon, ur ddarayet ara tabarda, xaṭer ḥaca aggaḍ ara d-taweḍ ar uqerruy-ik, ar din i tetteddu. Xaṭer ma nessusem, ad aɣ-mḥun, wagi yenna-t-id Lwennas, wa s-id-ɛiwdeɣ, ma nessusem, ad aɣ-mḥun. Donc wigi ur sɛin ara akk laman, ur sɛin ara akk tidet, ur sɛin ara awali ar zdat, ur sɛin ara ameẓẓuɣ ad slen, neɣ ad hder ɣef yiman-ik. Dagi la diaspora n Fransa, aṭas ay yettpréparen ad ruḥen ar Genève pour dénoncer les arrestations arbitraires-agi, pour dénoncer times-agi, pour dénoncer nat-agi xeddmen akka, ama ɣef la JSK, parce que la JSK ẓran c'est un symbole, nḥemmel-itt akk, mačči kan d abalun, la JSK nneɣ nekkni, parce que déjà tmarki JS Kabylie, ur tmarki ara akken nniḍen, nutni yeffeɣ-iten leɛqel, akken tebɣum txedmem, la JSK isem-is Cabibat Lqabael. Nekkni d Lqabael, nekkni d Iqbayliyen. Acu ara txedmem? Ad tfaṣim diɣ Lqabael-nni. Ufan-d ssebba, a sidi, xedmen, ḍeqqren-d iɣsan i kra n yeqjan, ruḥen-d, a sidi, haw, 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 uɣalen am yeqjan, ẓer d aqjun, kisina, Mellal, icebba-yat Rebbi, ccɣel, le chien aboie, la caravane passe. Tɛedda. Mellal iɛedda iruḥ. Win yeddan yedda, ma d wayeḍ ar azekka. Wissen ahat, diɣen tama ad d-nuɣal. Alors, wigi irkelli, nekk je demande une seule chose, un grand rassemblement, anda ara nexdem arrêter, arrêter les kidnappings, arrêter le gouvernement algérien, wagi, je demande aux étudiants de l'université de Ḥesnawa de s'organiser un grand rassemblement, s les pancartes, ad ḥebsen, ur ttawin ara tilawin-nneɣ, ad ḥebsen, ur ttawin ara di lbaṭel arrac-nneɣ, ad ḥebsen, ad ǧǧen la JSK tranquille, attan bien, attan il est bien, il est entre de bonnes mains, ad ḥebsen, ad xedmen l'enquête, anwa yesserɣen la Kabylie, ad xedmen l'enquête, ad d-awin ugad yenɣan aqcic-agi, bac ad t-ssimsen i Larebɛa n At Yiraten, Teẓram Larebɛa n At Yiraten acu bɣan ad ssimsen ɣef laǧal n wergaz i nɣan nutni déjà, c'est un architecte de guerre, tessnem-t akk, wergaz-agi. Mačči d ayen akk, mačči akk d amkan anda ara tenɣeḍ abɛaḍ, neɣ anda ara tcemteḍ abɛaḍ, c'est incroyable, adabu afuḥan. Donc, wagi kan i sɛiɣ ad t-id-iniɣ ass-agi, ad d-iniɣ aḥuddu aḥunu fell-awen akk ay atmaten, a wid i ɣ-iḥemmlen, a wid i ɣ-d-iṭṭafaren, ttḥadaret akk iman-nwen, ara awen-qqareɣ, ad ken-ihdu Rebbi, un grand rassemblement, je demande aux étudiants, parce que wagi d ccɣel-nsen, les étudiants i yellan di Ḥesnawa, avec tous les étudiants, bien sûr, de part et d'autre, ama d Tubiret, ama d Bgayet, ama d Terga Uzemmur, ama d les universités anda llan akk Leqbayel, ma yella wamek ad organiser un grand rassemblement, d'arrêter de violer les lois, de kidnapper les gens, kan akka, wigi tettawim ar lḥebs, ur ukiren, ur xdiɛen, ur znuzun la drogue. Ruḥet ad d-tawim imakaren-nni-nwen, ruḥet ad d-tawim widak yeččan tamurt, ruḥet ad d-tawim wigad-agi ara isetten iṣurdiyen n pétrole, ruḥet ad d-tawim wigi yettaɣen akka s idrimen-nwen des villas di l'Espagne, les généraux-nwen akk sɛan les villas di l'Espagne, les ministres-nwen akk sɛan les villas di Fransa, ruḥet ad d-tawim Saɛid Saɛdi, ruḥet ad d-tawim Karim Tabou, ruḥet ad d-tawim wagi akka i wen-yennan ad ttekkiɣ i lvuṭ, ruḥet awit-t ar lḥebs ula d winna, parce que am winna tura ḥaca axdeɛ ara ken-ixdeɛ, am winna am Ḥmed Uyeḥya. Wagi le FFS i wen-yennan ad ttekkiɣ lvuṭ, neɣ Ḥmed Uyeḥya, kif kif-iten. Wigi akk awit-ten ar lḥebs. Nefka-yawen-ten, wa wen-nceqqer awen-nni, bravo, asmi tewwim aqjun-nni n Uyeḥya, nenna-yawen akk bravo. Mais ur ttawit ara ugad-nni, mačči, ur ttemcabin ara, même pas, ur ttemcabin ara ar Ḥmed Uyeḥya neɣ ar Karim Tabou. Awit wigi, nefka-yawen-ten. Mais tixxret-aɣ i warrac-nneɣ tranquille, tixxret-aɣ, anebdu kamel tcewwlem-ten, anebdu kamel le confinement, tewwḍem armi ttdétournim même les concentrateurs d'oxygène i ttceggiɛen la diaspora, syagi ttdétournim ddwawi, tettefrinim, bac ad mmten akk Leqbayel, bac vraiment c'est incroyable, ur ẓriɣ d acu tebɣam. Vous êtes des criminels. Le pouvoir algérien, c'est un pouvoir criminel. Kunwi d irebraben, kunwi d ṣṣeḥ d irebraben. Tanemmirt, aḥuddu aḥunu fell-awen, et je vous emmerde.